Раԥхьаӡа акәны аҭаацәа идырбан Аԥсны атәылахьчара арҵаратә центр. Араҟоуп арратә маҵзура алагамҭаз арԥарцәа раԥхьатәи аԥҟарақәа ахьреилдыркаауа. Афицарцәа аҭаацәа еиддырбеит асолдаҭцәа рыԥсы ахьыршьо ауадақәа, иара убас аруаҩ ишәиҵо амаҭәеи ихы иаирхәо амаҭәарқәеи. Куртка утеплённая выдаётся военнослужащим срочной службы на срок службы. Костюм ХБ, костюм хлопчатобумажный, выдаётся один комплект на 6 месяцев. Ботинки с высокими берцами, также одна пара на 6 месяцев. Тапочки казарменные, одна пара на срок службы. Ремень поясной, ремень брючной, также на срок службы. Аҭаацәа ирзеиҭаҳәан аруаа зықәныҟәо аԥҟарақәа, мышкы иалагӡаны инарыгӡо адҵақәа ртәы. Ашьыжьы асааҭ 6 рзыҳәаны ҳаргылоит, ҳалбаауеит, абаҩрҵәыра ҟаҳҵоит, аҭаалым ҟарҵоит, уи ашьҭахь ҳхаланы иахьыцәоу риарҭақәа аҭыԥ иқәырҵоит, асааҭ 8 рзыҳәаны акрыфара, шьыжьхьа ҳәа акрыфарахьы илбааҳгоит. Уи нахыс Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ шьҭаҳхуеит, анаҩсаны амш аплан ишаҳәо ала, ишахәҭоу сааҭ-сааҭла имҩаԥаҳгоит. Анаҩс аҭаацәа ҭааит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш арратә командатә ҵараиурҭа. Сынтәа уи иахыҵит 19 шықәса. Ари аамҭа иалагӡаны иара аушьҭымҭацәа афицарцәа 330-ҩык иреиҳауп. Дара идырбан акурсантцәа рҽахьазыҟарҵои рыԥсы ахьыршьои ауадақәа, абиблиотека, акомпиутертә класс. Ирзеиҭаҳәан арҵаратә процесс шеиҿкаау. Аҵараиурҭа аиҳабы Алхас Жьиба иазгәеиҭеит, араҟа акурсантцәа ироуа адыррақәа Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа рыҩаӡара ишаҵамхо. Ирзеиҭаҳҳәеит ԥшьышықәса аҵара шырҵо, анаҩс иалгаз аҳәынҭқарратә ҩаӡара адиплом шиуо. Ԥшьышықәса ирылагӡаны ҳкурсантцәа 55 маҭәар инареиҳаны ихысуеит. Анаҩс, нас, атәылахьчара аминистр идҵала иҳамоу иахьа архәҭақәа рышҟа ихыԥхьаӡалахоит. Аҭаацәа ирыман алшара рыхшара ркрыфара шеиҿкаау рыблала абаразы. Араҟа аруаа мышкы хынтә акрырҿарҵоит, уигьы аруаҩ ԥҟарала ишиқәнаго. Шьыжьнаҵы қашьла иалагазар, шьыбжьхьа аборш иаамҭоуп. Аруаа рҭаацәа ирбаз-ираҳаз агәахәара рнаҭеит, иагьазгәарҭеит атәылахьчара аминистрраҿы асолдаҭцәеи афицарцәеи рзы иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа уреигәырӷьартә ишыҟоу. Нравятся условия, очень аккуратно, очень дисциплинированно, и в столовой меню всё подобрано хорошо. Есть и библиотека, и психолог, который с ними может поработать. Мне всё понравилось. Сара схәыҷы арратә маҵура дахысуеижьҭеи ара шықәсыки хымзи ҵит. Ахәыҷы аԥхьа аҽны данааҳга нахыс, ҳара, аиаша шәасҳәап, абриаҟара ибзианы, абас пату ҳаҭыр рыла, абас ҳхәыҷқәа ирызнеиуеит ҳәа ҳаҟаӡамызт. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит сара, абриаҟара ҳхәыҷқәа аџьабаа рыдызбалаз зегьы, ауаҩы дзыриашо арра мҩадуоуп. Иаарту ашәқәа рымш аҽны атәылахьчара аминистрра аштаб хада иаҭааз анацәа-абацәа рхәыҷқәа рырратә уалԥшьақәа шынарыгӡо, рыԥсшьара шеиҿкаау рбартә алшара рыман. Саид Џьарсалиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.